So, da sin mer schun widder. Jetzt is mer noch tatsächlich GTA grad abgschmiert. Aber wir sin ja immer noch bei unserer Mission, wo mer, ja, festhängen schun widder. Also mit dem Typen, dem mer Angst einjagen sollen. Oops. So, wird widder wie immer übersprungen. Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh? You know what? I think we gonna take a little drive. What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker. Nah, I think I'ma leave you right where you are. You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am? Nah, but I think I'ma find out. Ja, also die Mission mag ich schun widder gar net. Jetzt is das Auto verschwunden. Slow down, for God's sake! Weil das Schlimme is eigentlich immer, dass die Polizei da mittendrin widder is. Und wir die widder am Hals haben. What are you trying to fuck both of us? Und wie mer wissen, sin ja die You're gonna kill both of us, oh my God, sehr rabiat immer. Oh man, this is too fast! Der Balken, der steigt aber auch so langsam. Jesus Christ, that was close! Oh man, this is too fast! Ja, jetzt haben mer natürlich die Polizei am Hals. Drei Fahndungssterne. Slow down, for God's sake! Und drei Fahndungssterne. Oh man, this is too fast! Mag schun was heißen. Wir sollten am besten da irgendwo in der Wiesn umeinander fahren. Oh, slow down, slow down, for God's sake! Solche Aktionen sollte man vielleicht unterlassen. Oh man, this is too fast! Oh, slow down, slow down, for God's sake! Oh man, this is too fast! Hey, you think you're smart, but you're not, you're not! Viel hätt mer nimmer. Oh man, this is too fast! Hey, fuck you! Fuck you! You're gonna kill both of us! Oh my God, I'm still alive! Da is Wasser, das is natürlich net so gut. Hey, what you doing? Geh weg. Oh my God, I just shit myself! Thank you! Thank God! Thank God! Oh, oh, oh. Hau bloß ab. Oh, I don't wanna die! Come on, I don't wanna die! Ja, wir kriegen den Rest nimmer zusammen. What are you doing now? Ah, net schun widder. Wir leben noch. Oh, I don't wanna die! Come on, I don't wanna die! Ja, es wird nimmer viel, aber wir kriegen das irgendwie nimmer voll irgendwie. Das mag irgendwie net. Oh my God, I just shit myself! Warum auch immer. What are you trying to fuck both of us? Ein Stickel noch. Hey, wait, what you doing? Hey, you think you're smart, but you're not. You're not. Oh. Oh, Mother Mary, I've had enough. Oh, God. Somebody, anybody, help! Hey, watch the pedestrians, pal! The family will make you pay for this! Which family? The Sindacco family, you idiot! That's all I wanted to hear. What? Oh, shit! So, jetzt hätten mer's voll. Jetzt haben mer natürlich auch noch die Polizei am Hals. Wie immer halt. Jetzt müssen mer grad irgendwie die abschütteln. Warum is da e Flugzeug? So, wir fahren nochmal zum Lackieren. Ich hoff, wir bringen den Typen jetzt nicht um damit. Okay, also die Mission hätten mer jetzt erst einmal. Also geschafft haben mer's noch nicht, aber in sicherer Hand. Denn jetzt müssen mer noch irgendwo hinfahren. Alter, geh bloß weg jetzt. Wie fahren mer denn am besten? Nach links oder nach rechts? Rechts is besser. So, dann können mer jetzt da mal abbiegen. Und es könnte ruhig einmal wieder Tag werden, damit mer etwas mehr sehen. Aua. Können mer denn einfach da durchfahren? Ohne dass uns irgendwann umbringt. Jetzt ruckelt die Sach grad wieder. Jetzt, Moment einmal. Warum auch immer. Jetzt schalten mer mal um. Weil es sowieso so dunkel is. Jetzt haben mer en Bullen getötet. So, wir werden nochmal zum Casino zurückfahren müssen. Glaub ich zumindest. Den Fahndungsstern haben mer wieder losgebracht. Geh weg. Okay, da sind mer schon wieder in der Nähe. Ja, das war Elvis. Okay, so ganz so schlimm war's ja nicht, die Mission, aber lästig eben. Weil se uns immer den Typen umgebracht haben. Don't hit me, I might cry. So, Elvis, du schleichst einmal. Da is noch einer. I'm sorry about this. I'm gonna call 911. You hear me? Ach ja. War zu viel des Guten. Hi there. I tell myself money talks. So, machen mer denn noch e Mission? Do you like the Didier Sachs spring collection? So delicious. See you, sweetie. Later, chica. Bye bye, Chica. Wir gehen da rein. Und machen noch e Mission und dann machen mer e kleine Pause. Denn wir haben wieder e bissel Material beieinander für e paar Folgen. The glorious sound of a hole-in-one. Great shot, boss. Thanks. Not bad, Woozie. So, The Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others. Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place. Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league. Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. Shit, I always wanted to pull a heist. What the? Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment. Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist. You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives. I'll go peep it out. So, begib dich zum Steinbruch. Ja, da sollen mer scheinbar Sprengstoff holen. Denn wir machen einen Überfall auf die Mafia-Casinos. So, wir stibitzen uns gleich mal das Auto da. Das heißt natürlich wieder durch die halbe Stadt sausen. Au, die hat unser Auto kaputt gemacht. Ja, gesessen. So, jetzt kürzen mer mal ein bissel ab. Geht's da durch, ey? Jawohl. So, den Grafikmod lass ich jetzt erstmal aus. Das Blöde bei dem is, dass die Figuren immer so leuchten. Also der Blow-Effekt. So, da is der Steinbruch. Geh in den Steinbruch und klau das Dynamit. Klingt auf den ersten Blick einfach. Schnapp es dir, eh die Arbeiter schnappen. Wir brauchen was zum Aufbrechen. Das heißt, der LKW. Ja, wie soll mer da runnerkommen? Wir machen das einfach so. Where's your safety gear? So, einen in den LKW. Ach, wir müssen da noch aussteigen. Ja, das is beschissen. Moment. Hey, that's dangerous. Vier Stück haben wir da. Wo sollen denn die alle sein? You don't have clearance for this area. Klaut uns der das Dynamit? Zwei haben wir. 1,18 haben wir noch. What do you think you're doing? So, jetzt haben wir noch 1 Minute. Ich hoff, es gelangt. Drei Stück haben wir. Da drüben ist die vierte. Okay, haben wir. Fahre mit dem Dynamit nach Hause. Ich glaub, so leicht wird es nicht. Security? Wir sollen mit dem Motorrad abhauen. Ich wollt jetzt eigentlich mit dem Ding abhauen, mit dem LKW. Aber glaub ich, mit dem wird nix mehr. So, den Pfeilen sollen wir folgen. Au. Ich hoff, ich komm da um. Okay. Ach so. Okay, dann da uff. Wie jetzt da um? Ja, bloß auf. Kann ich grad im Moment nicht brauchen. Ja, kleiner Unfall. Kann ja mal passieren. In der Aufregung. Ich glaub, da brauchen wir Vollspeed. So, jetzt noch irgendwie da hinten um. Okay, wir sind geflüchtet. Jetzt müssen wir's grad noch übergeben. Ach, da haben wir's schon. Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that. Steinbruch haben wir Nebenmissionen. Ah ja, gut zu wissen. Können wir bei Gelegenheit auch mal machen. Ach, das Fahrzeug kann ich explodieren. Ja, pass auf einmal. Wo sind wir denn im Moment? Da hervorn. Wir müssen grad da viere fahren. Und dann zu die Docks. Und dann können wir das abliefern. Das machen wir jetzt auch. Geht's da schon um? Na, die nächste. Aua! Also die große Brücke müssen wir nehmen, nicht die kleine. Weil sonst kommen wir irgendwo anders raus. Da hinten ist grad im Moment irgendwie so rot. Ach, das ist die Zugbrücke, das ist eigentlich scheißegal. Geht ja genauso. Es darf nur kein Zug kommen. Muss ich natürlich nur die Docks finden. Okay, da is der Bahnhof. Aua, das war wieder net so elegant gemacht. Ah ja, da sin mer richtig dran. Und wo können wir die jetzt abliefern? Da erinnert? Na. Jetzt. Ach, das gibt 8.930 Dollar Einkunft. Das hat sich gelohnt. Und irgendwo da unten is die Liste, wo es uns noch alles fehlt. Aber es wird uns eigentlich eh dann angezeigt, wenn wir das richtige Auto in Besitz haben. Also neun Stück fehlen uns noch. Das können wir ja bei Gelegenheit immer wieder machen. So, jetzt suchen wir unseren Speicherpunkt und dann werden wir speichern. Denn ich möchte wieder eine kleine Pause legen. Wollte eigentlich davor schon machen. Jetzt müssen wir allerdings erstmal umkommen zu unserer Garage. Und dann fahren wir mit dem Bike um. Hast du jetzt Checkpoints davon? Das glaub ich aber nicht. Kann ich seltsam, Checkpoints davon. Komm ich da rauf? Nein. Au. Das war ja wieder elegant. So, wir nehmen Abkürzung durch den Bahnhof durch. Zur Garage, die ist da drüben. Ach, wir können das nicht unterbringen. Was haben wir denn da drin, Leute? Ach so. Ja, können wir denn da was rauswerfen? Den da zum Beispiel. Das ist ja nicht so ein schönes Auto. Den außer. So, da stellen wir das Bike rein. Der kommt auf den Schrottplatz. So, und wir dann jetzt speichern.